Una tormenta de viento en Lumberton. ¿Escuchan eso? Como que fuera la playa, pero no. Es un strong wind. Miren allá al frente. Bueno, voy a aprovechar de mostrar mi casa ya que estoy mostrando aquí todo para que la conozcan. Ese es mi carrito que pronto lo voy a cambiar. ¡Ay, el viento poderoso! Esa es mi casa. Ah, esos son los árboles que se mueven, miren. Oh my God, miren eso. Ok, esa es mi casa. Y aquí, créanlo o no, no se puede pisar en el pasto. Mira las hormigas como hacen sus casas. Ahí voy a mostrar la hormiga. Esta es una casa de hormigas. Si tú mueves eso, te darás cuenta de que está lleno de hormigas. Mira. ¿Te diste cuenta ahí? Miren. Se llena de hormigas. Y esas hormigas sí que pican. Esa fue una vez que quise atropellar un hormiguero que había por ahí y dejé aplastar todas las plantas. Bueno, me voy con este viento súper poderoso. Ahí está el viento. Parece la playa, ¿eh? Adiós. Esto es donde yo vivo. Aquí es donde vive Fabiola. ¿Sí? Ahora no hay muchos árboles porque vamos a empezar recién ahora la primavera. Pero para que tengan una idea. Adiós. Bye bye.